As I rode out one bright May morning to view the meadows and flowers gay, whom should I spy but my own true lover, as she sat under yon willow tree. I took off my hat and I did salute her. I did salute her most courageously. Siwr maha hagen imachcha de hudge eile litriachta and dangen. Is misje Cathal Póirtéir agus im hudjachta nu be Victor Bayda on Rouge ata ag ober in Ivrachach Filar agus Alex Hijmans on Ishilcheer ata an hone le tamramaihinis sa Brazil falcher of Birch. En gaantje wees ook in de stad punische kajwoor le kursi immerke le kursi achene le dini. Victor Kurmatosa en eichne dasachbare beter dan die ik vechen jarin is as Moscow na Russia de Victor te came PhD sa viloliachtigi o stach allscoil Wasco agus vi sin leachtor in sin de Ishilchirish agus star agus chorik na jangaha Germanaha agus Kelchiha fá cuig blina jeag. Tá nígin de hangaha a huidigi brahanish Gaelic agus Gaelic in a mask. Rinse stager galastin in trinoide madi clia agus chaisha tamalaha ganamara ikar den Chomas Gaelic. Runu came PhD as trachtas elementji den Changa Gaelic. Alex Hijmans, Rogo Alex in Ishilcheer, Viconi in Jeren fá gavli an jeag number sin, agus wogshe leis initiation agus ta Lona le Tamil mai sa Brazil. Colony realte leis an nuachtan toerish ponkai kar corda skrifnari. Ta shaken de door skrifa inéligigi, idir ikshin agus njau ikshin. Ta idir ga hier an kjonas jernees doidum, an charman, splankana o helella, gonta, ashari agus favela, faid o kla chanach da hasdal an bejiger kosliffe ar gla dasachid. Branu gradum irchtish favela agus gonta, ta ashari anyamneha liste 50 Irish books to hudge na hagriachta contemporary Irish writing. Agus ta ga garscale as an cruisach idir an dahir liste lehirachta an chastas hoshri, ta jiraha kanchuri lifa Gaelic. Dashtri Alex Moorheher warchini kain crane killa go hishil cherish don chach falchwarachta banana fish. Agus ta couple of oorscale ashtrahigi on ishil cherish go Gaeligigi, marata kechia will to gomai le Anna Cronendonk agus Mastin le Padder Jan Rens. So sin ga Chorsius an verch agov beter gosid crinna mi crinnians agum mi rakintje. Tas no met kancher kursi litriachta agus kursi changa. Is toch een dinge na wel eichne akku kachta den verch agov vo speciako eine mache das op bara ken torres hug shiv a draw na Gaelige. Bet you got das no in natsa Victor. Ken rod a kursi Gaelig in kligen and het la Rio. Well, kursi tango licht vi semegums en tango ho vi me goes agus vi sais voor smaak ik puntare vi se fallen tango ik so like sin for smaak grev tango kelte gaan rod na right for sais
méle fphobal mar bhí ar an ólas ag go leor daoine sa rúis ag go buint sin san nuchatí. Agus cheannaíos roinnt leabhar, téacs leabhar agus bhí haséad ag go buint seán. Agus os níos sa fálam Gaeilge Gaeilge na Halban agus Breatnis agus an sin nuair Johannes go dtíon osscoil bhí sa déanamh mar dúr sé. Bhí sa déanamh Ionas céim sníos tíris a chumáile sin bhí Gaeilge fáil an sin mar ábhar breis agus dhéana sé sin agus an sin is tócha hosna gin trus sin. San osscoil agus an sin chós go choláisna trí nóidir fetíar mar bháin. Agus san sin chéadú a cholaman tan go all-outs. Agus ug sé gandát ug sé spregad me go buinte sin ar an mápalt mór árá seans beidir diaid is muid. Agus an sin thug sé anspregad agus dréir chéile hos níos múna Gaeilge san osscoil chumá agus thug sé níos mó spregad mar catú bheith fear amach a deirtú agus bheith fálim agus tó múna. Ní sí níos fear bheith fálim ná bheith múna, so sin é. Dyn nhw'n turas fi o gyda'n pech gyle. Alex, jas o fi cael slatter a rhys, fi turas da haisel ar fad o gyda? Fi ystod turas mar sin hain, stod gyda ma trin o cerbli yn y jeug nôr hog ma cwrt ar eirin yn ceid wyr. Ag der na nochtodí le móintir slíre agus hog ma fi dara gur leidir rodán agus an réig on cóirtí bóthas. Bhí na cóirtí bóthas a chuaigh bhaid marmsa mar bach ma bháthas nó maithe tiomáint agus bharmsa súla chuineáil ar an léirscáil man ní ra leidir an agus GPS ag an amsin. So bhí ma melt go mór ag an tanga aisteach sin bhí in uachtar ar na cóirtí bóthas agus bhí spéisiach go mríomh i deangachaí. Agus nuair a chríoch na an bheanscoil, bhí agam go dóring faoi chéimid deanga éigen agus hasú tuairt faoi hanga neamh nach mar agus an sin bris alum go an Gaeilge an agus bhí a leidir rodán agus an léin Celtach ag ollscoil Utrecht san ísiltíir agus bhí blian ag ollscoil na Gaeilge mar chuid den chéim sin, so sa bhríonn sin a riad gnearna am chuid hain den Gaeilge. Gus dielma ar ollscoil na Gaeilge in dhé sin chuntóirt faoi chéim go leis go faoi artdiplóma sa chumarsáid aimimech agus fuair ma postan in dhé sin le foinse an nóchtán bhí an tamse agus chama tamil de bhíon an sin in éirin a gobar leis na Gaeilge éagsúla. Agus an sin hit me rá le fear san Brazil agus óg go dtíon taobh an dá. Ok, well sin an bheirt agus bhar turas a drád na Gaeilge. Is tó an sais chéime a tugu dúin an seo taganse as aberte a scríb tú sa leor dearnach sin agad Alex. Fagan an Dingle Literary in dhé mar agan bád ar an airige ná réalta arabal sa spéir. Dag tír na samach a larag ormsa agus de léir dag mise larag ar hir na samach. So sin an lína as an scéile, drá dhearú an scéil. Cad a ceapan sibh faoin smaoinú generalta sin go bhagan tír larag ar ghuine agus go bhagan Dingle larag ar hir. Tan berte go siúlach agus scéalach. Victor, de chasa an dáileat gúil larag fáca aber ag tír na heran ortsa de war Dutch taistil. Well, in chéistetá nó catá I gceist le tír, bhfuil mid caintear ar an talamh bhfuil mid caintear na daoine. Dear gan dás ní léon dás ach go bhfuil lorg ag na daoine ar fad mín tú búla leo. Cén sais duine tú do chuid smaointe do chuid túramí agus mó smaointeúireacht agus rudaí. Agus tá gan dás na sais Well is féidir leat bheith do chrúsóir bánach agus tagan tú go tír agus féchan tú na séad chóirtha agus rudaí mar sin agus bólann tú beidir le raon daoine agus ní bhíonn an sin nó beidir go gapanta ótá is cinnte go mar an tírann sin ach níl ná ríre mar cató uan a cheapam go gatú ná ríre sa staidir a dhéana agus bheith árasach maríálar a géad
Tuairim atá agat marall na daoine, mar bhuianta bhfuil tá na daoine ar fad difriúil ngachtír, ní hé go bhfuil is bháin daoine ngachtír. So catú bheith árasa go dtí go dagan tú agus níl an fós take ó héh na héirnig de Tá me gona smuoineh rudagíntáin agus ní sé tique ag an fós. So leis na blianta sin ar fadú tá me pléile daoine ó as éing agus mar sin héin an rud céanna mar hampla leis an díisitír tá reintóla gom na reintaine gom ar riine níisiiltír. Agus mar sin héin tá rún an ar fad tá rún an na gcónaí bíon tú níl chéan rud tique go marall na híisiiltírig. Agus go den hénig marall na rúsig héin, bíon tú buanta just conseúnta sort cad deis daoine cad ceapan daoine ceapfánach mecht daoine á dhéanamhach. Mar sin héin, so tá sé ach gan dátá difriocht an marall is díireach díochain na cúnsí sosiálta na bhfuil míid na gcónaí. Tá na cúnsí sin tá siad na cníalacha tá lorg agus son éis gachéine éis cecha hoscailte agus stámid, cecha dúnta stámid, cecha mór agus atá an tóir an sa tochaí éis bheith bhfuil agat sosiálú agus rud é mar sin cecha an justantly a láramíd chumá. Tá tú go leor í an, agus tá sean difriúil a hir gotír agus tá sean anna yes éiscint go bhfuil daoine difriúil ach tógann se am techt an tuiscint marall chadatá leistíirde a bhfuil rud a cinnt leistíirde bhfuil an taníl just acha go minic tá sé gam leis go an chainse anna generál tar fadach tá se anna jair bhfuil go an generál. An Garian an litreacht an echar nuair tá tú géirí ólas a chur ar hir eile ar cultúr eile ná an bhfuil sin níos táhachtaí castáil leis na daoine hénig. Smuoinim ní am héon sa rúis ach an éon uair amháin ach tá méid airithe de litreacht na rúise léite agam agus deirn má tá éon tigmhail an echar agam ar anam na rúise is ón litreachta tá sé ag teacht seachas an déchláán a pe rud a bhí agam sa rúis. Well beidir catú féchant litreacht ní díirech an litreacht héin gomach na scríóirí a taspáint beidir de léirú anam na tíre ach dearring beidir díirech na teexna chahamí de léver scoil. Beidir gohfuil tá tunchurig na teexna sin ceart goil orthar an beidir agus an sin léirinn sé ach ní hé gur tú eile tá na teexna sin tá lá go có oranne mar riine beidir mar chrohín siad tá go líon teex náirithe agus líon smuointí agus tuairimí a míimiid caiintear agus míimiid a smuoinehhar as sin ar scoil agus an sin gandátá lá ige sin orann ach ní is go marall ar bhhairt mar go leor den litreacht clásic rúiseach scríocha sa néirhíisdé agus is sel gomláin difriúil a bhí an teachsan is so. Alex, de chaase agus tú gur ólas aber ar an ná ar an Brazil, céú táhachtach agus atá cuasaí litreacht dit sa fráise sin mar deartha. Well, tá cuid bhaide litreacht na Brasíle léite agam, tá an spéis agam sa litreacht chomhaimsere ach go háirithe. Tá réimse na nuairtí autografacha an láidir an seach sin seanra bhfuil an spéis agam a chorán. Díreach a fiú ar an méidir bhí árán sin ag Victor, rud a réitlum I láir a chud caiint sin ná hála go mission seo sa Brasil a deanú a gaistrú créna ciile mór híhir an chainig go híisiú tíris. Bhí mór híhir go ige se agam os mo choid, bhí ima híonn seo sa test sa Brasil a astrú gotí me hang hoga sin éisiú tíris. Agus bhí ma díreach a smaoinlumm hain rihan in fróise sin, cé cho cosúil agus atá daoine ar fud an dam den chéile. Ar nóid a bhfuil éagsúlachtí an. Ach na córáití a bhíon ag na maribh I gréine ciile faoin bhóg. Tá siad bhí siad cho cosúil leis na córáití a chluising se, an seo sa Brasil bhíon na foiineoga I gcónaí ar oscailt, agus bhím se tam se
immer gewoon je gantarsáis blódige agus ben géisteach nog het koorsanna het bekeach gele. Dierig mar wie een locht na relige beek gele is si haar heining. Agus just réalum ke go dan sicher lonnetje gosadige in art fuiile in éing. Ach mar heen is sicher in joch atá aan. Agus sin een point has no me an sin gur gohfuil muid in cho cosú in chéir. Nooit ar goed éagsoltí an ach dá na cossoltí an fresin. Is toch go bé Victor dunne den vegan a bh abalta de astrachen goji isiil tíris a bhas mar ceart. Is toch é? No, vi me sin idir gá hir an Lord Jar nach gar skeelte agad agus sé geisce go le héú cá slucht doin asna skeelte sin bhile an chéad cean a chur in our lahar be rud begraf in scéil ná an Dustin Woodjirka an pí leo. Well, beidir go goléim an pí dús agus an sin go lá moet faoi tamil. Tá man dír chun an chéad leannach sa leabhar leo agus feiceann seo marmh cru thugtar ar an seagat chomá. Bhí orm san focail sin a chóirfach san óclóid an loraigh sin agan bád ar a bhhairigim marmh cru a thugtar é. Sin is nog quick de job in schrijven or de goal nu heb dan weer een folklore. So Shelling maar zijn een geet lanig als een geet scale. Wat je gewoon feinfik hoog dan raar sham gaat je ban ruwe en ma en mahase barbed linje. Ik vaag aan de heden. Sleef je gelwantain als slogu hanne heen. Ik wil nog maitene. Ach ní seo amsir an bhórta bhs, ní seo na tríchodí na seacadí ná na hochttódí hain. Seo hí an blion hábhí sa dóéag, agus mas fíor do na túriscí nuachta tá míle éidir nach an aine seachtaine a tuairt aig ar hasanna. Scomilium ggólam hain ar ghuine acu, tá La Femme de l'Ouest dúnta sios le leagblion na segus níor éirilumm post nua áil ó hin. Is fiú da bhuiim, droch hans go néireach le morgáiste áil, agus a néireach Nieuwien cad planala Shirendalach, Toes no at Awin. Is ka vis nog gas for Faror in London, das ik Gia goel shin on. Hoba en bad, dus ganjaren de herling te €2 sfiche er wall moor. Ta ha wall moor agum. Kan een wine hem goed evi heen, kan elle lam favorish die agus kiechwaard naar Gilu se Gil gaan doenten. Ska vis nog nieling haalweert. Ach tá cúis eile an gur heasú an bád agus an trein a thógá. Ag dean na seacadí, chur mo hisismaúd an taistear seo díomh ar an meach céanna. Thó siad an nón gom benne ar dhuine, gus tháinig siad ar eis le chéile. In éiring rugú mise in amsir na dirabródí, tháinig me drochíol na nóchladí agus brachmas na nóchladí, chola me buirich an tí go cheadtí agus chola me glóthar ó bháis. Agus an is in éis mi chríochal na imlíanna Níl rá agam ach sampla mhuintere a leanúint agus sasanna hóirtar an hain. Dastíonn bolla an táile áil mar a fuair siadsan ar an meach nó. Dastíonn an ghlaí a bhathú ima chuid grúige mar a bhathí siadsan. Dastíonn éire eiceáil a gimachluim mar chunig siadsan. In sin, cabhis, lábhsá ag an amachanse, nuair a bheith me hain sochrí siadsan i London, tuige me ní stáire. Cursi Immerka is toch thema aan gotjente kindje literacht na heren doar en stare dogin. Ach thema aan gotjente literacht en doon die het ik bogu goji cheere en wil beetje rachmes niet mo aan de korte bruges maar in de thema iliach er faad. Thema size lar nog in mijn heel heen gewoon. De cursies sinner van ook nach het ik mag dat Connemara tá de scéil héin agus de hiiscinnti héin cadas Immerka an agus cadas cuaí baile anas dá. An éomh sin de runne ina hasú ar dhéic bhád farantóireachta. Nuair a dag mise éire ní an uairheannach mar nóid díolma gomininic ar an tír an dhé sin ach nuair a dagma agus an chuig stofferpáidlumm nuair a dagma chun boga chun go tí Brasil is ar an mád a dagma agus chama bhí bádan ó chorca go Swansea fós sa Bratton Bug agus dainúair a chuig
hogan doras agus cha me se denúla chuig sin ima hasú chuúlan bháid breanú na bunta. Níor bhaá do isteach lábra saoda bhí an agus bhí se taineach ach níor hasam an bogu ó áit agus go moháin sin fá tá rud igen faoi heistil bhád agus ar fréinechlaí atá darlumm I bhád níos sláintúla do néintin ná taistil ar Estland. Is ní fiú tracht ar chuúsí tiblachta ach just mar gur mó taistil má atá bíon déintin in an doling lek leis an áhrú atá techt ar de híl. So haslam an íbha sin ósáid sa scéil sin agus sa scéalta. Bin dunne geach be í mé slocht eile leo mar scéil eile agad ag teachta bháile agus sin gáhíh an scéil na himmarcha imacht agus teachta ráis. Agus teachta bháile an scéil áhí sin teachta bháile. Sin an scéil stocha is sppraag an cnúsach seápá an chéad scéil skrif don chnúsach se agus an concept an rud me ma chuirsí an sa bhír se stopbééis sin an mochan sin is sppraag an glóise scrúthe stocha seo líon. Sim si sa dóin an tí ar fad, leagam an mála dromabeg ina bhfuil mo híal ar fad faoin mart. Janim an hain sa scahan ar an bhíhhead an fasáiste. Ní hé an chum chailte ar ma aig bhain an siarasam ná nó roic ach da mo chhracin. Da mílíoch an da céanna agus da ar chhracin na berte hall I go winneog. Cluisian glórbog cinálta in acadum. Féitilm cuitú leat a bhain ósa. Braidy is a régan tá áúr bí tag arig in imach na mlíanta tá da mar a bheith ar lehanní hanleabhas tag ar a chuid grúi grúa ach tá si ceananta siaraici mar bhíoch riamh I dréil sean fada a híanaan síos go híochtar a droman. Osclín na bhéal chun í ragart ach tepan ar ma hanga dan deáród ina chrap gan chorí mar a bheith mug warmh. Chut a ceart leor a heisci ar bhaid cup an tain ó cup an caffi bála anra béidir. Bháilm a bhíúte gur strán séir méis I chahar hóchas héin agus nach bhfuil áitir bí le dolagum ach ní hagan ach focail amháin amach. Caffi. Gus bhí me héin mar sin lá bra amháin tar éis dom filiú ar éidean ón Brasil. Bhí me mé feriste agus bhí me ddíirecht tar éis an Eitleán a thógáil ón íscoiltír go béal feriste agus bhá ma ceithil méideach agus bhí me hanga I méle. Agus sa scéil áirithe sin an príomh character atógad tá si néomh sa Brasil ag múnú béarla ach hiigí sin tógann siad béarla na Brasilia ortha héin agus mar sin an aibbe ag an duine nar ilann siad ar bhá. Chomara sin chan duineáir sin an charachtar sin chaisi 5 bliana sfichiid in san Brasil so ar ilsi ar bhéal feriste agus ag leor áiriche I mé feriste faoin am sin a cháin grúig Braidy an chafe mar a dera. Victor Nyamajig Janu German Orton Eckert go bheith teach ríistú. Na smuointí sin bhí dul ar imreacha ná tíra agail go ar fá tamil ada agus teacht arás óháile ina dhé sin. Cén taithir tugad ar sin tú héin a bheith ag gimocht ónrúis tú ag fólam teangathe tú lonathe in sin airan ag dul óháile in agus ríis. Cén sais an bhfuil macálaid an bhéidir a léite ag Alex an sin I d haithí héin. Caithe mé rá nach bhfuil agus tá sin ceann na gnéthe de héal na héan mar de rá nach bhfuil tá sais tuiscin tumláán aga méid caiime bháil mar ní rás riamh ar fe tamil fada las mód am a híd héin úlsaid bhí don chud is mó beidir se trí bhí beidir an tréimh sééis fuide a chaime díre gin teile ar tros ach well inis tá min seoinéing is le rábléon goile beidir agus ní raibh me go bailile an tréimh seo ar fad mar an pandéim bhí ar an fanachtain seo agus
dí seo ní raibh me Moscow ó dimig me gábléin go le hin. So tá sais well inistá an taihí seo teachtar mar dearach ní raibh techtúm ach rih sin ní raibh. So is sais gné ach glacham leis agus tá agam gúil gur gné antáach sin I gultúr na héan agus snaignééis tócha mar bhuianta ceapam go bhfuil se ní bháin go bhfuil se an sa chultúrach cruhín sé ná ire an mó smuinte mó smuinteoireachta tá ag díoga agus iad fás suas hana héin tá sé a smuoine ó raimime den scoil raimime dí beidir nóscoil san sin mach lum de tíre gin telle. So tá sé sin ná agus sais bailachatá na hana héin I ceapan daine a raibh siad tréis tréis na hallscoil agus cean na feiban is mó ceapan de éiríine sin ó héh cuasaach na míochta de níomháin ó héh cuasaí sosiálta de. Agus cean atá a híman seo I ní rácha go hana dhéar fad mar tá leidig an déanras a cheantar an seo dahead féin géad leistíad a cé go blian. Sin agus go raibh méadú techt an déanra tíidir sa tír agus sa ghailteacht chomá. So tá sé sin le feiscinnte seo go géir agus gandá sin cean den factorí raibh tuna choráthu is cén fá go raibh an ceanna ceantracha sláidir hebh na galan de inis tá míid caiintear dhéirchéim náí agus caiimiid teanga háhairt an seo saibhilchan náí is lí. Níor hiic mé gur cuasaí imircha ó donna sin ar thréise ó fada sin sa ceantar mar ceapan an just mó sa tíir le scór blian le níos módíire. I mbeon daoine ceart go leor ach tá acu go mé bailach arás acu le etiltí atá réanta séir na lehénta seo a gombraid leis an stáide bhí an lechiad blian ó hin ar Jimmy daoine mar an neid dír go sasan ná go halban má hui siad go America ná go dtí an Austrail beidir nach mó acu ach éon cuairteháin le gaceann a ríthe saoil na dhé sin. So tá cod den saoil sin immerthe agus cod den tuiscinnte tá agin ar imircha achrathe ach ag an am céarna do Einstein nuair a agan siad fágan siad is ná. Ach tugann sé an léargus dom cha mé rá mar rúiseach mar más rúiseach más duine ó wasca tú mar hampla cínta go leor inimircigh I másco tá gobar mar hampléir na lárán tógáil agus áiticha mar sin agus bhín gcóna fiochan tuair mar daine ó las mó daine tá díanamh obair sa tagan an seach an obair dhéanamh agus gan begaigid níos mó béidir a héhrú ná dá féidir díiste dhéanamh ina dír héin. Agus ó lé le héiring tá man is féchant aber na daine sin slí eile, mar tá féchant mar tá gom chun sa bhí an stair seo, agus tá gom stair na néireach mar deirfá is Asna agus America, agus tá féchant inis na daine tá te den rúis. Tá me 6 déanamh compráide de riad héin agus na héirenig. Agus tá sé 6 rud slís rud nua sin is tá tahéig na héirenig bheith mirce le fada ach donna tíre sin beidir tíre sean fóblachta do chud na manéantas hóvidig. Is 6 stáis nua atá le beidir tucha blian ar a méid. Agus tá daine atá in rúis marjoulis gohfuil níos mó rach mar seán sa rúis. Agus is scéal anna chosú le sin le scéal na néireach agus well sin an loragatá hí tú cein marjoulir an loraga bhí ná agus tú pléile tíreile sin an loragatá ormsa ag éiring mar hampla agus mé mar rúiseach a féchantir na daine tá tatí dí ma chahir héin bhfuil sa go so sin fí háchtach. Anhuid na scéaltaí atá go Alex buineann siad le daine atá ar imircha ar cúis amháin ar chúis eile ó hir amháin go dtí tír eile. Ceann acu tá an character tar éis teacht ón Brazil go dtí an Fortingale. Agus tá sé ag dul an lic le saoil nua an sin. Cén taithí atá agad héin an dáilad gur
rud iliach fad an immercha don dinne agan tír amháin agus a héin go tír eile cos leis an character sin imén ón Brazil go dtí an Fortune Gale. Well, tá ceappa go bíon ón nóid agan duine tír amháin agus go dógann se ag hír eile bei se idir dhá hír don chuid eile dá híal, mar bei cos amháin dír amháin agus chos eile I dír ag an eile agus is dócha nach goilníonn daoine sin ra agan siad I dír hóchais. Ceapan siad go méid, well, bhí mise mar sin dócha hardbheith síonta. Híal mise nach náthach me hír hóchais. Nach dúchach áús dócha fiúháin an teanga an chuí a laurítar an ísiltíir mar hapla. Agus híal mise nach neanning sé darmid go brach ocail ima hen go hóchais. A chun nóid go seasan tú mád nó an Netsland nó an trein sin. Tosíonn de híal a gathú, agus bei tú I ggóil bei cuireadh tú aine ghlíní sa tír nua an tír bhfuil aig a tuairt a batí, agus deanna tú cáirte an, beidir go bósaigh tú, beidir go méid clámhairt agus bei fréibichaí agat sin sa tír sin chomá le a hír hóchais. Ní bheith sé éascann sin scara ón tír sin, ní sé éascordam sa sláán ágáil le héirin, agus le bhágainn sláán leis an Brazil lá igen amachchan se bach sin hard a dechar chomá. So beter gomolling do lady gun le boga ó hír ó angetír an airisin, mar begin war fréiflé agus in de door uit die éagschool. En le tú slecht eile dóin as kam na scéalte sin tá an gur luú túm grosspéisi go pí ón neascoid léomh sin an scéal grombeig ag tagartán sin. En dat sin wat go léime an scéal sin. Maar is stocha no cuid an scéal sin. sé sios Tá chun focal Portugéile siúsáid se well is stocha goach an luútar ag go minic mar an focal Portugéiles mó aine daoine saudade, weakness. Agus stoch gur mí seo faoin weakness a hagan thuine I ní áitní a chomáile sin I ní daoine. Anis tá ma hasann seo I méonar breanhim na báid farantóirta áhain an téisiú. Na longa las seo I ró na teiscinne móra, agus na headslán atá deanú Airfort Port Bella, tar éis toras fada as caracha I bhád I ggéin, Maputo, Luanda, Salvador, Berlín, Oslo, La Cria. Tá gcuid sailse a splancu I spéir ha saudade. Seo an dain ina marimse, dain an lei inniu, áit nach míon an ré atá hart ina bhac an ámatá techt. Beter lá braigen, go gasaí chéile sin in Airfort aigen, in Frankfurt, in Chicago, Gavis, in Kuala Lumpur. Agus beter go nglacha le cupán cafiúin lásin, le go méid deisagin na córáidí seo a bhíon agin lena chéile in ar nagne a bheith agin os ard. Right, yeah. Kun er rihin am jeert ná an tachrú take an saoil in is aber ó Jimmy Tusa go dtín an Brazil go haire. Is féidir leat gan strá a bheith a jaagháil le daoine in éan ná an éana teile is méra is féidir a bheith scríomh altanna le haid nuachta an géalaige agus le héidir sin níos muoinn daoine faoi braham sais nachhfuil Alex Hijmans óhadmhúm an amar bhí me asmúm teagháil anna leis ná le héidir sin an achraonn sé sin an ballach an tuiscint fáilta agin an dón like nuair a scaran daoine an bhfuil siad hósceartha agus a bhíú má hastan mutha a bheith mór le chéile go fáil le duine atá a ddír eile tan sean sin acu an dáile go an saoil achra ó híh caidirmh dá dohhair na teicnóireachta sin. Tá agad eben ní féidir é sin a héanla ach an lá bheile ní féidir a héanla chuid nach é an rud céanna le suí sios agus cupán cafiú agat san íorthiúil le daon op in Portland. Níl sé mar a chéileach is faoise bheith agus is cúte bheith ar an achar
physiciúil agus is cínta gur thug chulainn faoi deara le ling na pandéime gur áis iontacha sa technolíocht nuise. Victor Cadmaria Larson dat tú sitje in sin neisgurt chéirí agus tú ag smínú ar an rúis bíon de appalta bheith jaagháil ghlacham leis irid agus is méon leat le cuasaí Zoom, cuasaí riamhfosna ag branú ar cuasaí telefíse agus radio agus rud mar sin an úsáidin tú rud mar sin ná an míad a cinneal sáte san áit ina bhfuil tú do chónaí. Well Tom san dá agus gan rá háirthe géirí heas tá seanna antáach go bhfuil na móna telecumarsáide mar ar fáil mar tá sé bíon daine bíon drogal ar chuoine teachtain seo marall go dogann sin ar sinam agus bíon dogan na trus go blá lé céir agus céir bhuiireach le go leis, so tá sé bhd agus go chéan náid tá sé 6 bhd ó náte agus tá gandát tá sé anéas go níos mar hampla bheith sé deacré hallú amach mar ham tá hisismir i Masco agus mé héanaan seo agus ní ráidir ní raibh mis sé Masco le rábhlíonn goile agus tá sé bhd ní sééis go mata Zoomán agus nó mata WhatsApp an is féidirlín éam détamíist leis dó deangáil lena chéile iad san siúl sa fáric na mis sé siúl ar an dráig agus féidirlumm gléchor agus féchint tá an Atlanta geniuh. Tá sin dochrétí gandát má cheapan tú ar an chéadúir tháinig me héirn bhí sé ráhíle sa trí cheapim agus ní raibh go buinte se an bhíorm an gná go háin cheapim agusáide go buinte seo. Nílim cinnte is beidir go raibh fan póca go hena féin ach ní cinntelim ach an rud is cílumm ná bhí or mar hapla ní raibh mór an rudaí den idirlíon ar nós fhí seán ó ní raibh Bhí ráid an gailteachta éis lí ach ní raibh tú ábalta beidir rudaí a íslódáil nó éisteach leir líne agus gandát ní raibh seintear tíide ceir ná an rud mar sinán. Agus nuair a bhís héanaan seo gáhí sa tí sin sin gáhíle sé cheapan agus an rud a dhéana sa bheor mar a dhéanamh ná caiisiid a chuirsúil just rudaí a hefa de caiisiid thuútlam agus gandát ní raibh me ábalta leabharlan nó cartlan mór de chud radio na gailteachta bheith gomlumm ach roiinte agus ví a géis leis nó dí céan a ríiste agus a rís so ví méid áirithe gur raibh me ábalta bheith géisteach leis agus mes rúis ach dréad héile tháinig radio na gailtas tíide ceir na seinteirí agus tá is áisiúntacha sin agus ná riire an rud is mó well cean rudaí a chuir isteach ar an béidir nach bhfuil na glúnta nua tá bhfuil taí gná haí a chuir na rudaí sin. Ní aithníonn siad an lucha bhainean lei sin mar hasnaí is héin fálam teangach an núna raibhach teex leabhar ar fápéir agus folklórí ar fápéir agus caiisiid beidir go raibh tábalta ag gréimimeáiltar ach anis tá sé ar fáile in idirlín agus mé héin caihamrá tá réidir chéile tá dul a híir agus ní rahamman an loch ní aníim an loch a bhainean lei sin ar fad agus ach táidir fad I d héir seo agus bhuianta ceapan tú cad ath loch daní meach na rud sin mar eall rud ginn dáach gur héim lecteachas na rud ginn tá an funineh. Níle a gom fa se sin ina freise ceapim ach go buinte se táidir a héir ach ceapim go bhfuil se sin antáta chomá gomeach daine ó híre agsúla ó fóbal agsúla ar fud an dáin gomeach si dábalta techt go héasca éidir chéile gomeach si dábalta bheith kaint lenne chéile mar chuann se leis an tíáin chuann se leis an tuiscint atá gan éidir chéile agus an agsúlacht a bhainean le daine bheith marachtaintí náitin agsúir fud an dain. So fíorthátach sin agus spellach cearta sin chun síána agus chun tuiscint a bheith agus just ghlacha leis go bhfuil mí difriúil agus mar dúirt Alex sin go bhfuil míid mar an ggéana gin am céanna bhfuil so tá sé sin just dochréite agus úntaach. Tá scéalhhaid eile agad Alex Bhhailm créachtú leis mas féidirlinn sin sláán le tír na sámach agus is dóthgur gur súl é ar haltar difriúil agus mar a ghlacu leis ná mar ghlacu leis ag daine agsúla go háir an príomh character agus an casa
a chur sin saoil an duine sin ná ar an tuiscinnte igi ar an saoil. Ar bhaith pí den scéil sin a leabhdóin. Boa. Seolí mar sin. Cén glór atá ag an grán beche, glór díoscánach, glór an té lúban ach nach mrisin. Agus an crán cleachach, a cabareacht a bhí an glór siúd, a cór agus a cútih faoin bhecinn se óhhar a stick ard. Agus an airno, tá sí sais postach mar chrán ach nuair a labhraíonn si is fearr ard a bhórt ar bhfuil árá. Agus an ghaí, deanann sí sisarnach bhadíal, geilníal, búrach. A crónán a bhí an sneachta faoi chosan duine agus ag dárdán a bhí an cric. Tá a glór hain ag gach sruchan, gach áhain, gach loch. Tá a glór hain chulaní níl ar ghuine ach clúas le héisteach chud éir. Agus glór na sinseir. Is siad a deirling gnearna muid dearmad an doras a chur faoi lás nó an sorna chasálas. Is siad a deirling gur bhar dún bailach eile hógáil a bháile inniu ar agla go biocaí an peocad a póca timpeall a chúine pócaí saine. Agus is siad a deirling pócaí na staire a ágáil san áit bhfuil siad agus bogu a rai. Ba iad a dúirtlú go raibh sé an sláán ágáil le tír na sámach. Tá im a hasú ar chúl bhád farantóirta muoi in an dic a ríist. Dá lia ar spéir na saona agus tá an bád á lúscail ó híomh go pléomh ag an mhairige a chluibche. Imion cósta na thorú ó léargus, téan na passionéirí eileisteach, fánam se snáta bhfuilim, greimen bháite agus na ráilí na dice is stanú ar an lorg bán agan an bád in a dhéar a mhairige an marafhu. Fágan an duine lorg in a dhéar mar a agan bád ar mhairige, nó réalta rubal sa spéir. Dag tír na sámach a lorg ormsa agus dá laide dag mise lorg ar hír na sámach. Fercht warfchil an bháid agus rubal na réalta rubal, rachaí an lorg sin a léig le himocht ama, fós hain gan céad nó 1000 blian. Cluisian sé a bheith spil an tamsin, mo glór san na garibhcríocha út hall ag bar na crinne, má churann sé clós le héisteach ar hain. Well, tásúlam go goordínig clús le héisteacht ortha agus súl le léamh na scéalta, gearrscéalta agus uorscéalta agus na scéalta neo ag sin ag Alex Hijmans gom bhuihes leat Alex a bheith lin aniu agus le Victor Bayda Victor tásúlam gúil an lá gan cheo híos a neisgur céirí mar an seo san anganta mar brenn mahan seo agus níl an ceo glanta go fáilugin. Mae ceo drwychta yn sin ar y farige fanta ffosach mar sin hyn, ta sé sais glanta sŵs, ie. Mae weithas leis yn bertiogwf, agus le féle litriachta yn dangan hag cwrw dwy'n a fe caint yn sio ystwyr nach rhwm a diabl a fe yn ein aach o wain ag ein am o wain ach beidir gydwch yn las yn gwyffael. Mae'r ger mae weithas le Victor agus le Alex agus le féle litriachta yn dangan as cwrw o hwrs dwy'n a fe caint yn sio le 3 cachlwr a gleig na mysyn. Gydych eich slan.